Bienvenue à tous dan Zournal an Kreol. Dan laktialite azordi, nou pou propoz ou bann reportaz lor karem Navratri ki'nn koumanse azordi. Bann Indou fer 9 zour lapriyer pou dees Durga, bondie lafors ek prosperite. Nou pou osi al zwenn enn madam ki'nn gagn 100 an azordi, enn fam ki'nn fer boukou sakrifis pou so bann zanfan, rankont ek portre. Answit, nou pou al dekouver itilizasion dronn dan lagrikiltir, avek dronn kapav fann medsinn dan karo pli vit ek osi fer kartografi. Mauritius Cane Industry Authority pe etidie kouma pou met dronn o servis bann karo ek osi bann planter. Epi, dan Afganistan, nouvo tranblemandeter magnitid 6,3, bilan enn mor ek bann dizenn blese. Madam, misie, bonswar. Azordi, karem Navratri inn koumanse pou bann Indou. Osi koni kom Durga Puja, se enn fet pandan 9 zour kot fer bann lapriyer dan bann tanp pou dees Durga, bondie lafors, kouraz, bravour ek prosperite. Sinon, bann devo osi fer lapriyer dan zot lakaz. Pandan sa 9 zour la, bann la pou priye bann diferan form Durga. Reportaz. Pou bann Indou, Durga se enn mama. Se li ki akonpagn so bann devo pandan zot lavi ek realiz zot bann swe. Durga an sanskrit vedir enn dimoun ki aksesib me avek boukou difikilte. Se pou sa ki pandan sa 9 zour la, bann devo observ enn karem ki bien strik. Durga, li reprezant lafors, bravour ek sazes. Dan bann liv indouism, finn ekrir ki bann bondie ti invok dees Shakti pou konbat demon Mahishasur. Zot lafors kolektif ti reprezante sou form bondie Durga. Durga Puja la, li enn zafer bien sakre pou nou sa. Ma Durga, li la pou donn so benediksion pou tou. Me selman, nou bizin prepar nou pou kapav resevwar sa benediksion divinn la. Sa preparasion la, li vinn alinteryer nou. Tou seki move dan nou, nou fer serman, nou fer sankalp. Tou seki move dan mwa, mo pou sey eliminn tou. Tank posib, mo pou sanz mo manier momem. Durga, li detrir bann lafors negatif. Navratri vedir nef lanwit. E pandan sa peryod la, bann devo pou priye Durga, ki osi ena pou nom Shakti, ki vedir lafors ek lenerzi pou kapav konbat lemal sou tou so bann form. Zordi swar, pou premie lanwit, bann devo pou koumans bann selebrasion Navratri an loner divinite Shailputri, se lafiy, se tifi Himalaya. Li, li vey lor labonn sante so bann devo ek li konsolid enn lafors interyer ki zot ena. Dan bann liv ekrir ki bondie Durga, li akonpagn so bann devo pandan zot lavi lor later ek odela. Karem Govinden inn preske fini. Depi preske enn mwa, ena bann lapriyer sak samdi dan bann kovil pou Bondie Krishna. Yer, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti asiste bann lapriyer dan de kovil dan Saint-Julien d'Hotman. Dabor dan Siva Subramania Tamil Dharma Sangam, epi dan Saint-Julien d'Hotman Subramania Tamil Temple Society. Depi le 23 septam, bann devo pe partisip sak samdi a bann lapriyer spesial dan bann kovil an loner Bondie Krishna. Yer, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti dan Saint-Julien d'Hotman, dan Siva Subramania Tamil Sangam Kovil. Sef gouvernman, akonpagne par bann eli larezion, ti partisip dan seremoni reliziez. Sef gouvernman inn osi al dan Saint-Julien d'Hotman Subramanian Tamil Temple Society, kot bann devo ti sant bann louanz ek resit bann verse vedik e osi exekit bann ladans an loner Bondie Krishna. Tou bann devo ki inn fer lapriyer o non de Krishna, ki tou zot ve exose e ki sa aport boukou dibien, diboner, prosperite pou zot e zot lafami. E mo osi sezi lokazion pou dir tou nou bann devo ki pe koumans karem Ramnavami, enn bon karem. Li enn lokazion osi pou nou remersie le Premie Minis ki toultan donn nou so sipor e nou ena enn hall dan nou lakour kovil ki, gras a li, ki nou reysi konkretiz nou proze. Sa karem Govinden la ti koumanse le 18 septam e li pe termine le 17 oktob. Touzour dan kad sa fet la, yer 14 oktob, sete dernie samdi dan mwa Govinden. Ti ena bann lapriyer dan bann kovil an omaz a Bondie Tirumal. Dan sertin kovil, lapriyer inn kontigne ziska gramat. Govinden, li enn seremoni relizie pou Bondie Tirumal ek so 10 inkarnasion, ikonpri Krishna. Me se osi enn lexpresion inite ant bann devo. Dernie samdi mwa Govinden ti selebre dan boukou tanp atraver Moris yer, parey kouma dan Sri Siva Subramania Kovil dan Quatre Bornes. Isi, seremoni inn dire tout lanwit avek enn lapriyer spesial, minwi. Dan Côte d'Or, Draupadi Ammen Kovil osi, boukou devo inn fer bann ofrand ek inn asiste lapriyer. Ti ena bann sante a laglwar Bondie Krishna ki finn mark sa bann instan de priyer la. Pandan mwa Govinden, kominote tamoul viv enn peryod piez avek enn karem, enn karantenn de zour. Pandan sa seremoni lapriyer la, lalanp an kwiv ki ena plizier brans, li pou res alime. Bann devo pou vers regilierman delwil ladan. Sete leka dan Trianon Mariammen Kovil. Bann premie lapriyer sa mwa Govinden la ti fer le 23 septam e dernie inn fer yer, 14 oktob. Inn ariv 7h09, direksion Sin-Pier aster la, nou al a laраnkont enn madam ki'nn fek gagn 100 an, Dadi Djoubeda. Li finn konsakre tou so lavi travay dan lakour pou okip so de zanfan. Azordi, li'nn fet so 100 an an prezans so bann fami ek osi Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. E la, Premie Minis inn felisit sa madam la pou so parkour e li dir ki so disiplinn se enn sours d'inspirasion. Se dan so lakaz dan Sin-Pier ki Dadi Djoubeda finn selebre sa zour spesial la, an prezans Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Bien. Ah, bien kontan. Ou anform zordi. 100 an. Kado pou ou. Kado? Wi. Mersi. Laniverser. Ou gagn kado? Ah. Hein? Personn pa'nn done. 100 an ki pa ti fasil. Pou okip so de zanfan, santener la finn travay kouma fam de menaz a Moka. Me mo pa manz bouyi, mo pe manz dipin pa. Dipin? Dipin, dite, diber? Wi, de zanfan mo ena. Enn tifi, enn garson. Li ena konesans, sa ena get li. Li dir mwa mama. Ayo, mo bebe, mo mama. Premie Minis finn salie santener la, li finn dir ki li les li gide par disiplinn. Madam Corinne Bacchas, bien alert e bien konsian, e li reponn a tou bann propo ki nou tenir li. E mo bien kontan, mo trouv li, kan zot pe rod fer li manz gato, li pe bien disipline, hein, li pe dir, li pou manz zis enn ti bout. Me ankor sa disiplinn la mem ki fer li ariv kot li ete, 100 an. Alor, nou felisit li, biensir, pou so parkour, e li bizin, biensir, enn sours dinspirasion pou nou tou. E nou, kouma enn gouvernman, evidaman, nou fer boukou kiksoz pou ki nou bann gran dimoun kapav viv dan meyer konfor ki posib. Bann personalite ki ti prezan finn osi ofer bann kado a santener la. Lokazion osi pou bann invite zwenn Premie Minis. Dan enn ti moman, nou pou al gete kouma servi dronn dan karo, me zis avan sa, enn paz pib. Dan kad Zourne Mondial Alimantasion, Minister Agro-Indistri ek Sekirite Alimanter pe organiz enn gran zourne port ouver, kot pou ena enn seri daktivite, expozision ek lavant de bann prodwi agrikol, entre autres. Pou osi ena enn biro pou donn zot tou informasion ek sipor konsernan sekter agrikol e koumans zot biznes. Vinn dekouver bann servis ki ofer par bann departman ki oper sou Minister Agro-Indistri ek Sekirite Alimanter, ek selebre sa lazourne la ansam, lindi 16 oktob apartir 9 er dan Redwi. Ou kone, res selman enn zour pou fer return income tax, dat limit, lindi 16 oktob. Pase so dele, pou ena penalite ek lintere. Si ou pankor fer li, pa tarde, al lor sit web MRA, www.mra.mu, ranpli form. Lakoup ek prodiksion disik pe pas bien. Nou pou koz azordi lor teknolozi ki kontribie dan rannman dan karo. Mauritius Cane Industry Authority pe swete ki bann planter servi dronn ek osi bann ti planter. Sa lorganism la, zisteman, ki ena de dronn, pe fer bann letid lor itilizasion dronn pou met mexinn dan karo ek osi fer kartografi lor bann plantasion. Rekolt de lakann a sik pe anons korek pou lane prosenn, gras a litilizasion efikas bann dronn. Depi 2019, la MCIA finn inplik li dan devlopman aplikasion agronomik pou kiltir de lakann a sik avek litilizasion bann dronn. Nou aste de dronn. Enn, le dronn avek nou kapav mont enn kamera miltispektral, kot nou fer bann imaz de bann san de kann. E apartir sa bann imaz ki nou pran la, nou ekrir bann algoritm ki nou proses e nou prodwir bann kart tematik. Savedir, pou donn ou enn exanp, nou anvol enn karo kann, nou kapav kone exakteman kot bann tas lerb trouve ladan, kot ena fose mor dan enn karo. Ki karo la, kann la so oter ki ete. Nou kapav mezir oter kann osi avek lateknolozi. E osi, depi set ane si, nou ena enn proze pilot, nou fer apepre 100 ektar, kot nou pe aplik bann ripener dan lakann. Enn ripener, se kwa? Se enn prodwi simik ki nou aplik li 7 a 8 semenn avan lakoup. E sa ripener la, se enn miriser, li fer kann la mir pli vit e li akimil rapidman enn tipe plis de disik. Devenan itil e efikas, an 2023, la MCIA finn sign enn protokol dakor avek Drone Agri Services pou etann bann demann a bann prodikter. Lane 2024 pe paret de bon ogir pou bann ki dan sekter lakann. Nou fer sa se bann ti planter e osi bann corporate grower. Dan le de ka, larepons li tre bonn. Nou pou fer enn konferans tre prosennman. Logmantasion di sik inn konfirme, setadir bann planter la pou gagn kas anplis avek sa prodwi la. E seki nou osi fer, se dan laresers, seki nou prouve ki sa disik ki nou pe gagn anplis la, li netman siperyer o depans ki nou pe aplike. La MCIA finn egalman lans bann travo resers lor devlopman aplikasion itilizan lintelizans artifisiel. Biento, la MCIA pou dispoz enn trwaziem dronn e li pou invit bann planter pou fer izaz de so bann konpetans lor dronn. Ansien ziz Gérard Angoh pou reprezant Moris dan Advisory Committee dan Human Rights Council Nasion Zini. Minister Afer Etranzer ti soumet so kandidatir fer inpe mwa de sela. Moris inn gagn 34 vot e finn depas Marok e Ghana. Bann detay avek minis Alan Ganoo. Se enn advisory committee, me li mem li think tank pou sa Human Rights Council la. Nou ti propoz lansien ziz Gérard Angot pou reprezant Moris lor sa advisory committee la. Eleksion ti ant trwa pei, Marok, Ghana e la République de l'Île Maurice. E nou finn eli avek 34 vot, le segon inn gagn 30 vot e le trwaziem inn gagn 28 vot. E mo kapav dir zot, donk, se enn gran fierte pou nou pei. Ankor enn fwa, la petite île Maurice inn briye. Si ou napa ankor soumet ou bann deklarasion inpo, ebien, ou rest 24 er tan pou fer li. Dat limit, se demin. Si nou get zis pou zordi, a 9 er gramatin, anviron 221 000 kontribiab inn fini ranpli zot form. MRA pe donn bann dimoun asistans demin ziska 8 er aswar, si zot bizin led pou ranpli zot form. Blind and Visually Impaired Association pe pran enn swasantenn dimoun aveg ou malvwayan anba so lel. Li anvi ed bann la pou adapte dan sosiete ek atraver zot bann lezot sans ek osi teknolozi. Dan kad Zourne Internasional Canne Blanche, ti ena enn lamars sinbolik azordi dan Caudan. Dan kad Zourne Mondial Lasante Mantal ki ti selebre le 10 oktob dernie, nou koz lor bann swin ki ofer a bann dimoun ki ena otism. E la, lor Autism Day dan sant Triolet ki ti inogire lan dernie e ki akeyir bann zanfan otist. E sa sant la, li donn bann la bann swin an sante mantal. Pou gagn plis detay lor la, dan zournal an franse, 7h30 lor MBCN. Deor, nouvo tranblemandeter dan nor-wes Afganistan, magnitid 6,3, bilan enn mor ek bann dizenn blese. Depi koumansman sa mwa la, finn ena plizier tranblemandeter laba, parmi ti ena enn seism ki finn touy preske 1000 dimoun. Aster la, nou fer lepwin lor konfli Hamas-Israel. Plis ki 2300 dimoun inn mor apre bann frap aerien dan Gaza, selon dernie bilan. Epi, minis israelien Netanyahu inn dir ki prosenn etap pe arive, alor ki larme israelienn pe prepar enn atak aerienn, terestr ek maritim kont Hamas. Epi bann Etazini pe avoy enn deziem port-avion pou diswad, selon bann la, bann aksion kont Israel. Selon l'OMS, plis ki 40 lopital ek bann sant lasante finn detrir dan bann bonbardman dan laband de Gaza. L'ONU, de so kote, finn dir ki sitiasion imaniter dan Gaza li deza kritik e li pe vinn rapidman intenab. Pena kouran, delo, ni karbiran dan Gaza e kantite manze pe bese. L'OMS pe dimann tou bann pei inflian pou angaz zot pou garanti respe de bann reg lager ek osi evite ki sa lager la li plis anpire. Nou get meteo aster la, sitiasion zeneral, ena enn kouran der leze ek modere ki pe sirkil lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, pou fer bo tan an zeneral pandan lanwit ek demin gramatin. Letan pou answit ansoleye lor mazer parti lil pandan lazourne demin. Toutfwa, pou ena inpe devlopman niaze tanporer ki finn prevwar dan lapremidi dan sidwes ek lor enn parti Plato Santral. Divan pou leze ek variab pandan lanwit depi nor-es ant 10 a 20 kilomet par er demin. Lamer pou azite andeor brizan avek gro vag depi lesid ziska 1 met 50. Soley pou leve demin 5 er 38 e kouse soley 18 er 12. Zournal terminn isi. Mersi pou latansion, madam, misie, bonn sware.